ka pupunta? Oink. Mabilis para magdaus-us ka. 1, 2, 3, go! Sige! Go na! Oh! Ayaw mo lang. Doon tayo, Meng. Meng, di ka. Doon tayo. Dali. Dali, di ka. Meng, ayun o, kotse, Meng. Doon ka sa kotse. Ito o, may sakay ka. Sakay. Sige, andar. Taas mo yung paa mo. Ayaw. Ayaw mo dyan. Ayaw. Ayaw. Hindi, ayaw. Dito, Meng. Meng, dito. Meng! Meng, dito, Meng! Dito. Ayaw mo. Dito, Meng. Kakabayo ka. Ate mo na. Sakay na, dali. Opo, sit down. Dalian mo. Sit down na. Baliktad. Dito. Dito, yan. Okay, go. Yung chong. Taas mo yung paa mo dito. Yan, isa pa. Yan, okay, go. Ate. Ay, sorry. Naku po, wala namang ginagawa ganyan lang dati. Dali. Sisa. Tara na, hanap ka naman ng iba. Doon, ayun. Saka, ayun, doon. Doon. Ayun. Hala ka, akit ka dyan? Galingan mo magpadalas, ha? Bilisan mo. 1. Uy. Sapa, pabalik sa dalian mo. Dahan-dahan. Ay, sapa. Oh, dahan-dahan. Hindi naman natuloy. Batuhin mo si Daddy. Batuhin mo. Lakas ano. Batuhin mo si Daddy. Batuhin mo. Malakas. Batuhin mo. Ah, buta ko.
Nalaglag. Ano? Oh. Oh my God. Batuhin mo si Daddy. Batuhin mo. Oh. Huh? Oh. Mag-hi ka muna, dali. Dito, sa akin. Hi. Oink. Where are you going? Namulot pa. Dito. Hoy. Dahan-dahan. Oh. Ayan po, nagwawala na si Chamingay. Isa pa. Isa pa. Dahan-dahan. Mag-hi ka muna. Hi. Daddy. Tawagin mo si Daddy. Hi, Daddy. Oh. Batuhin mo si Daddy. Dalian mo. Oh. Chameng. Oh. Tara na, uwi na tayo. Mamaya. Ha? Bukas! Mimi. Bukas daw. Batuhin mo ng bola si Daddy. Dali. Si Daddy. Ay! Sayang. Oh, Doon ka sa kabila. Doon sa kabila pa makita ni Daddy. Oh! Tapos na daw? Tapos na? Sabi? Ah. Laro daw kayo at aming. Doink? Mauntog ka na. Aray ko. Sakit. Dahan-dahan naman. Doon anak sa bahay. Pasok ka sa bahay. Doon. Dito. Diyan.
Yan. Amen. Open this window. Open this window. Bulaga. Hi. Open muna. Sisilipin ka ni Mami. Pasok ka. Bulaga. Bulaga. Hi. Pabili po. Bulaga. Pabili. Open this window. Bulaga. Bulaga. Let's go, let's go. Labas ka na dyan. Yes. Sameng, let's go. Amen. Bulaga. Oo, makuntog ka. Oo. Hoy, saan ka dyan? Dahil, inakyat na. Inakyat. Ready? Get set, go! Oh, go. Dong, slide tayo. Yan, Dong. Dito tayo, Dong. Tawagin mo si Daddy. Kasya ka? Sige, tulak mo. Daddy, hayaan mo siya. Hindi na maalam yung magtulak. Taas mo yung paa mo. Taas mo yung paa mo. Taas mo yung paa mo. Yan. Yan. Lakad mo. Oh, lalabas ka na naman. Dahan. Basta umandar na, takot na. Hoy, hindi yan malambot. Where's the color green? Purple. No? Very good. Where's the color yellow? Abang yellow. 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 Where's the color pink? Tapos. Yan. To. Tsaka to. Kasha. Oh, dandan. Say hi. Mauntog ka ha.